Mae'r moroedd o gwmpas Cymru'n rhan bwysig iawn o'n hamgylchedd naturiol. Mae llawer ohonon ni'n dibynnu arnyn nhw i wneud bywoliaeth ac i hamddena, ac mae dyletswydd arno ni felly i ofalu amdanyn nhw. Rydyn ni wedi bod yn gweithio ers blynyddoedd i wneud yn siŵr bod ein moroedd yn lân, yn iach, yn gynhyrchiol ac yn fiolegol amrywiol. Nawr rydyn ni am adeiladu ar y sylfaeni hyn trwy strategaeth forol newydd sy'n rhoi datblygu canaliadwy'n gyntaf. Ein nod yw hybu'r economi a chreu swyddi newydd, tra'n diogelu a gwella'r môr a'r arfordir. Mae cyfarwyddeb fframwaith y strategaeth forol yn rhan o fenter o Ewrop sy'n ein helpu i ofalu am ein moroedd at y dyfodol. Y nod yw sicrhau statws amgylcheddol da i'n moroedd erbyn 2020. Mae hwn yn nod hefyd i wledydd eraill y Deyrnas Unedig a'r Undeb Ewropeaidd. I gael statws amgylcheddol da, rhaid bodloni 11 o safonau sy'n ymdrin â'r problemau mwyaf sy'n wynebu ein moroedd. Yr heriau biolegol fel gofalu am mwyoedd bwyd, gwely'r môr a bioamrywiaeth. Yr heriau cymdeithasol fel rheoli gwastraff a sbwriel. Yr heriau diwydiannol fel lleihau llygredd yn y dŵr ac yn ein bwyd môr a lleihau'r sŵn o dan y môr. Dyna lawer o broblemau, ond maen nhw i gyd yn gysylltiedig â'i gilydd. Dros amser, bydd mesurau rheoli effeithiol yn gweithio gyda'i gilydd i ddiogelu a gwella amgylchedd ein moroedd. Wrth gwrs, does dim disgwyl i ni allu gwneud hyn ar ein pen ein hunain. Rydyn ni'n rhannu'n moroedd â Lloegr, yr Alban, Gogledd Iwerddon, Ynys Manaw, Gweriniaeth Iwerddon a Ffrainc, ac yn cydweithio â phob un, gyda Chymru'n gofalu am ran o ardal o'r enw y Môr Celtaidd. Rydyn ni'n datblygu cynlluniau ar y cyd ac yn penderfynu ar fesurau penodol i'n helpu i fonitro, cynnal a gwella'n moroedd. Wrth i ni anelu at statws amgylcheddol da, bydd gofyn i ni reoli gweithgareddau dyn ar sail yr ecosystem. Ffordd o weithio sy'n cydnabod y plethwaith o gysylltiadau yn ein moroedd. Yn ymarferol, mae hynny'n golygu gweithio gydag ecosystemau, deall sut maen nhw'n gweithio a diogelu rhag effeithiau niweidiol dyn. Enghraifft, byddwn nhw'n gofalu nad yw datblygu, pysgota na llongau yn drech nag unrhyw ecosystem. Yr un pryd, rydyn ni am gadw'r ecosystemau gryf fel ei bod yn gallu dygymod â hyn i gyd. Wrth i ni ddatblygu cynllun datblygu morol Cymru, bydd yr egwyddorion hyn yn ein helpu i ddelio ar holl wahanol heriau sy'n effeithio ar ein moroedd. Yn 2012, cafodd asesiad ei gynnal o'r moroedd o gwmpas Prydain. Mae gennym nawr set o dargedau a dangosyddion i'n helpu i anelu at statws amgylcheddol da. Rydym nawr wedi sefydlu ein rhaglenni monitro. Bydd yn ein helpu i fonitro statws amgylcheddol y môr i weld pa broblemau sy'n effeithio arno. Erbyn 2016, byddwn yn edrych ar y canlyniadau ac yn cynnal rhaglen o fesurau rheoli. Ac yna, ymhen 2 flynedd arall, byddwn yn cynnal ail-asesiad o'r môr i weld sut mae'r mesurau'n ein helpu i gyrraedd y nod o statws amgylcheddol da erbyn 2020. Heddiw, mae gennym weledigaeth ar gyfer ein moroedd. Rydym yn gwybod yn fras beth yw'r problemau sy'n ein wynebu a pha gamau y bydd angen eu cymryd. Rydym eisoes yn gweithio'n galed i wireddu'r weledigaeth hon, ac mae llawer o'r mesurau eisoes ar waith, fel system cynllunio a thrwyddedu forol i wneud yn siŵr ein bod yn datblygu adnoddau'r môr mewn ffordd gynaliadwy. Amcan y polisi pysgodfeydd cyffredin yw sicrhau bod gennym stoc pysgod a physgod cregyn iach, diwydiant pysgota llewyrchus ac amgylchedd morol iach. Rhwydwaith o ardaloedd gwarchodedig i warchod yr amrywiaeth o fywyd sydd gennym yn ein moroedd. Codi 5 ceiniog am bob bag plastig i leihau nifer y bagiau yn yr amgylchedd. Ond does neb yn dweud bod gennym yr atebion i gyd. Rydyn ni am glywed barn amrywiaeth eang o arbenigwyr, cyrff ac unigolion. Felly, wrth greu'r fframwaith, rydyn ni am glywed eich syniadau chi. Rhowch wybod i ni os oes gennych syniadau ar gyfer sut i fonitro'n effeithiol, neu sut orau i gael statws amgylcheddol da. Bydd gwefan Llywodraeth Cymru'n esbonio wrthych chi sut, ble a phryd y cewch chi ddweud eich dweud am ddyfodol ein moroedd. Felly gadewch i ni weithio gyda'n gilydd a datblygu cynllun fydd yn gweithio lles pob un ohonon ni. Am ragor o wybodaeth ewch i wefan Llywodraeth Cymru. www.cymru.gov.uk